Wewu madoda, ndibambe ngazo zozibini kwiinkokeli ezithe zanza lo msebenzi. Kukho iinkokeli ezisuke kude ezicande amathafa zasuka kwelaseMonti, oba usini noba usini nabanye ndingababalanga. Akululanga ke ukwenza loo nto. Loo nto yenziwa ngumntu onento ayivayo, yenziwa ngumntu onento ayithunyiweyo. Ndizama ukuthi ke ngoku kubo, wowu madoda, ndiyabulela umsebenzi abawenzileyo bebambisene kunye nootata abalapha eAdvani noomama baseAdvani. Mhle nezulu ngokwalo liyangqina ngaloo mazwi. Enkosi. Ichaza itotal.